sop, dan kedua ada yang ini goreng, dan yang ketiga ada yang kecap. Dan Terus ini ada apa namanya lagi? tempe goreng. Nanti kita juga bisa memakan bersama tempe goreng. Oh iya guys, ini ada yang namanya jamur kuping. Jadi jamur kuping ini tuh kayak enak pas aku makan. Jadi mari kita mulai. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai dulu. Nah, yang mana kak? Kita mulai dari yang ini dulu. Jamur kupingnya. Iya. Nanti kalian dengar sendiri ya suaranya. Enak ya. Oke, lanjut kak. Dan ini ada wortel. Aku juga suka wortel. Iya, teman-teman harus makan sayuran ya, Iya. biar sehat. Dan wortel ini bisa buat mata kita sehat loh guys. Oke, karena ada vitamin apa kak? Vitamin C. Salah, vitamin A. Vitamin A ya teman-teman ya, bagus buat mata. Iya. Tuh, lihat kakak Kirana suka banget sama jamur kuping. Iya enak loh. Siapa sih yang masakin buat kakak? Ibun. Nah, Kakak happy. dan ini aku pertama kali makan ceker goreng karena dulu aku tahunya ceker sop sama ini kecap. Dan ternyata ada yang goreng. Iya, hari ini buatkan yang goreng juga ya. Kita coba dulu. Cobain. Enak guys. Kriuk banget. Iya kriuk. Enak ya. Oke guys. Jadi ini enak sekali ya guys. Ini bahannya simpel-simpel aja ya. Apa bahannya? Sama ceker, terus kayak digoreng pakai tepung itu. Oke. Lumayan. Sekarang kita coba yang ceker sop ini. Aku ambil satu ya guys. Ini aku kalau mau makan ceker kayak gini harus bareng nasi. Sehat. Nasinya dulu. Enggak sih? Nih, makan nasinya dulu ya guys. Nih, lihat nasinya. Oke. Kita mulai makan cekernya. Empuk banget ya cekernya ya. Iya, empuk sekali ya guys. Ini pun jadi ngiler deh liatin kakak makan. Iya. Jatuh. Jatuh. Sampai lepas saking empuknya loh. Iya. Oke, kita coba makan ini pakai nasi. Gimana guys? Enak guys. Empuk. Ini mah kayak bakso. Ada baksonya juga ya. Iya. Baksonya empuk sekali ya guys.
Sekarang kita coba ceker yang ada kecapnya. Nah, enak ya? Enak banget, Kak. Iya. Oh ya, di sini siapa yang ngiler pas lagi makan cekernya? Kayaknya ngiler semua deh, Kak, liatin kamu makan. Iya. Dari ketiga ceker ini, yang sop, goreng, sama kecap, Kakak paling suka yang mana? Menurutku aku suka yang sop sama yang kecap. Oh gitu. Soalnya sangat empuk. Oke. Ya, rusak. Bukan rusak, itu copot sayang, karena terlalu empuk. Iya. Iya, ibu masaknya itu di presto, jadi kakak biar enak makannya. Iya, enak sekali ya guys. Mm-mm. Tuh, kakak Kirana makan wortel lagi, hebat. Oke, kakak Kirana mau lanjut makan dulu ya guys. Kapan-kapan kita sesi mukbang lagi. Bye-bye dulu dong kakak. Bye. Jangan lupa apa kak? Jangan lupa like dan subscribe dan share biar teman-teman dapat notifikasi tentang channel ini. Bye bye. Bye.